Aprangsi kadukawi afanstami nilihin pen karbi okipru labangso ahir jume pajiriglo lapen pinia bangke nilinali to mafan Polytechnic along mate pet labangso exam aputhak si labangso video lo nali tum panang than pachini pon ikpo tangte aprangsi kardom kadukawi karbitich 2.0 YouTube channel long kilangara do ana fanstami lapen nali tum kai kia son labangso video arlo si details lam bang attack ponlong ikpo lapen nali tum jong se labangso YouTube channel on ka humri milang pole ka chingon pen subscribe igon lapen adung het stame bell arjan theklai hodak stame nali tum ber pon igden non lapen nali tum jong se WhatsApp group long jong se ki join ning hang polte labangso video description along stame link bang pi igden lo hala bangso link long ber pen nali tum WhatsApp group long nang join dun ikmail lo tangte pada depin pen pini labangso pet exam apu thakle details jethan ponanang lapen lang ponanang non patiek pelang polonang Assam PET 2023 mate Polytechnic admission test for season 2023 lapen 24 aputhak lapen dak patiek penjithan polonang aprangsi nale tumlang ponigo Directorate of Technical Education Assam has published a notification regarding Polytechnic admission test mate PET labangso aputhak dak notification paklang pon iglo 3 years diploma in engineering and technology course in state government polytechnics of Assam and polytechnics outside Assam against seat allotted by government of India for the season 2023 lapen 24 lapen interested candidates may check the details notification as given below for more nalitum labangso video description along stame notification alo nalitum long ikpo labangso link long ber pen stame lapen non dak patiek pen labangso Assam PET 2023 details dak lang polonang name of test bangket nalitum thek polong ikpo mate chini ikpo kadu kavistame dak name of the test bang Polytechnic admission test mate PET lapen for the academic season bang 2023-24 lapen under department bange technical education Assam lapen online form fill up dak 10 April pen se chengpon ikpo lapen tentative date of Assam Polytechnic admission test bang kedak 11 June lapen 18 June lapen to 25 June molam sidak admission test bang tentative date bang pipon la lapen time bang 10 AM to 12 noon Sunday lapen peda subject bang mathematics lapen science lapen full marks 100 po type of question bang multiple choice questions bang ikpo lapen eligibility criteria bang candidate must pass the SSLC pass on the chok adat school mate institution pen tachok lo lapen category wise marks age given below dak age pen lapen marks on dak pipon ikthalo lapen general lapen OBC tumang 40% marks on tachok lapen arta bang kenali tum dak lang ponigon lapen schedule case 35 lapen schedule tribe tum 33% anta nangli tum labangso exam bangke tokdun long ikpo lapen Polytechnic admission test center bang admission test will be held the state government engineering college state polytechnic and at Tezpur Mangal Dai las bang stadium si N1 po lapen ka apply ni process bang lalo Ning Kehang abang pu abang fitum pul de labang so video description along stame link long ikpo halabang so link long nali tum click iknang po kali pul nali tum ala screen long kipi pon aling long stamina litum dam ikme www.dte.assamgov.in labang sodin na litum click pen aprang si registration aprang nang po ka apply ya process mana kai ke la apply wer tum na tum ang si chini ikpo na pen ke cheng labang ke dak 10 April 2023 pe si cheng pon pala pen last date banga 5 May 2023 lo lapen no other mode application will be accepted lapen fit bangke application accepts la application fee la bangke dak 500 and people nang po application fee all category atum hantalo lapen please note thanks sido candidates will not the permanent to take admission without permanent resident PRC jang available te candidate atum ke apply dunia atum stame dak pipon pedat popusi kitok pon lo lapen kadu ka velam nang litum la notification long lang pon iko dak details bang penaan tokmon iklab lo lapen important dates and links Assam Polytechnic admission test nalitum last date dagbang thek ponlong ikpo 5 May 2023 lapen official dak notification nalitum labang so article long lang lobul link long iki lapen ka apply link to nalitum dakpen long pon ikpo ka apply ki chengi labang ke link available labang ke 10 April to
10 April 2023 pensi labangso link bangke pipon ikpo lapen ning kehang abang phu abang fitum nali tum jongsi jogdoni pulate details bani WhatsApp group bang stame pale alo nani tum WhatsApp group bang nang join don te long ikpo lapen ka apply link kadu ka vis stame nali tum WhatsApp lang si long ikpo lapen labangso video nali tum kan ma share on share igon lapen video lang misten labangso YouTube channel long ta subscribe re lang pule ching hon pe subscribe ikon lapen bell arjan bang ting ni pen pen bere igon la notification nang le ye fan Lasi video long bani lila pathik pen short information nali tum hana wan pig lo lasi puthat pen apka prega video long le chitong tang e do me thak me kadu ka ve karbichi 2.0 YouTube channel long kelang ra do an pas tame nilhen pen kardom